that is Lydia Nyanchokanga. No tigana iko. Yani bire chabnaru mungainiredi. Wikachiri sirit Chingende omochani chirigise no chisibina maji no chisibina Musuli ndia nagosira yobuli. Ndia nagosira. Ndia nagosira. No litigerete kobo. No litigerete kobo nga chingende chi nchialigisa. Toko bisa. Toko nyaro tenga tiganzibi imbise muibuli tamananga nchialigisa. Garo chirigisete, that is the fact that I kulinga. Garo chirigisete, ane mbrateri go tomate. Ege ko gara go bono, egere ri musuli. Mono konyora. Mama guri igwera. Nabate. Nada. Nada. Tomo chayo umwana bomo. Teatukina toba baiboli. Baiboli ngira motokora na tibu ya. Nya saya. Winga ngombe yo to ya maja. To ya maja aidi. Aha. Ya inje ngoje. I think I love that. Aye, ngombe to ya maja. Aya, ngoye rusika bwasiki. Go chanda ega. Toye chichabati. Egasi ino moko enda mutare. Ino moko enda mutare. Kwebule. Ti mwesibi. Mwesibi asiki. Moko. Ko gano chiabu. Kinya sai ningo. That he has brought us this far. Lero ni ntwa Bible. Aganda ko chiabu. Ote wanga African mothers, you are wonderful. Bible andonsi asemole. Ande binte bigambirwa kwano na basawa agotwera matense tigalime. Niliyo ko manyangana ki. Kerege ntegekoba. Lakinende twangote banga tumo chayo mwana bumonte kara nyasaye tata namanyete. Lero tabugati ase akobera lero tabugati indagira bakoria mwana wotari ko begachianga chingia, but tomorrow nera ogochakoena na chianga. Sure. Waterangole your voice melody waterete kuwikasi gitari kwaranginyorie. Najua uliomba viatu ukabalie ndugu. Najua uliomba nguo ukabalie dada. Okay. Kaomba chakula uli. Yani au konyori ngangu asabeti. Ake. Kogende kigedine yanga yo muntu matanga tata olende to wezu itirumu. Wanyora favors. Matunda na wana wategende gengeti yarakina bwa mwago karaigo akire ninkingo kara. Yo na bo kumanyangana ki. Anyway. Again takamonda etwatabanga. Inche mukate. Adimbwate chat with anime. 400. Intakamo nasabete yanga. Amana wata via mantuna ninkomanya taenga ibina bio tomine kwabogera. Barto go chaga. Vamos tomar nyuge. Komanyanga. So kasabe yanga nchire ekegete twabwata. So ma tell you was yanga Friday Saturday mo chira kegete so takwachi. Unatora abana kawaida. Chwa na batoka le manali go ngire nyasaye ka buye bwa nyasaye ka bugo isa. Oino tuli go chabona iga. Ko go chiaba. Go. So kana sabe yanga ngasibia kabeka. Tukanda waka koronda. Kende bono chikadi tonyo chasko chiaba. Bahati mbaya nkali umurumu abo lyongate yanga njiko kama Kokoro seriale yangalia. Antenga nkabi nangote kamkawes. Ili yakabera. So kali lyongate yanga na barabana bamu ababe. Leto tabani. Kine na ba. Era na igwete. Anya wali gerete na igwete. Bado babo igwete baba. Fakta kamanya ko ntenga bono olia no myale. Oyo koete no muya. Lakini bono yo mwabo. Abo atakanda amwamo. Gantugete. Olia gacha. Joy. Joy lyo. Amokole meli mulisi gagocha itamaga yanaiga na bararo no kwaeta. Mwagwanda uchiya. So izo kweta kuchusia aziba. Alright. So akamanya kocha pa agante ankote bir mami ngontomani. Iko kuikonge gento yekurukuchi. Yang. So I insist all in all, the true story
Ambine sabato yale. Kaimuka maambi. Oche kasi ni utuli yura. Oyo chiro oyo. Kasi ni ae. Mulisi. Aro roko ku milk orals. Kwana ni mulisi. Naturuga no minto. Ngacha maambi. Maambi ubutuko. Wana wa mokono. Ate batale gwatura maigwa. Para umbaigwete. Ngacha maambi. Aka nabona nyatu 1000 akakora chianga t-shirt saba echironginye ebikoro awu shirt saba the best chianga the best bono chiri camera 70 bob chianga kon camera iribona ka wagaro 1500 and then I went back and then I felt karnaira na muna na kolitega nka muka kagenda asto ngogende kanisa congress yange siroka negete tawo nay mo itumumura DJ ne rakro kutopsh mo chikoro buongeli yes gesomon makanda tani ni nyange paketa tawo antu kairana ne anero mirete sironka akartu kaga sirongo mwanandi urandi tiora katebanga tako gacherwe mdo biyons in fact no ngero monda ko ke Ibine mbire engare kanaro yaga rete bukajia I saw ngata ko gacheru kerendo lindo bine mbire ora bire meant for your own good fact nganyoranga atwa then atwa chianga chinyingi ruelio ambwate ke ombeke koro ku brothers keep na chage tinje ke ombeke ne kiego cloth na go shelter abantu that is the act that made me start that one like mnande moyo no ni ga basi kenyoro umuntu karo gutara busaro uine member na utali member abo ko ngaba mkati mbayi pakasibichinda asigete pachita asigete we do that because there is a reason nganche ni manyete karo okoluz karo tabugati what it means so asebinto benebyo gote binga to chayo mwana bo monto egeko gara tata nyasaye na manyete kuno ko gotera ko twango kurugari rero na boko nyoranga tubugati tubugati gento kelio kolia lakini ndende ambiende nawe chakoena na endage kabisa nawe chakuruboli chindagara kuruga abera atoke ngamino nyomba teyo lakini mambiende nayo bwate eki abantu bakorteki bakuri nande bayegente nga nyore otuli mate karto nera nchikeni nga stokora ni toka no ko ni Kenya no chikenye ata ngango ni otuli karo itugaji wesise ni alta bugati digo ngere tenga karo rogotoro ya enyombe Kenya itu aigul because he gives you every hope no ndrikeni ketayo akora no nkoleka no miri nyamuge yanyo tole muri kabara ise sigenjo after babe pushed Noroch, tell me kanisa mna millennium. Over moboli na bubwa ngocha kubali mutu myaka yabo yonse. Kwa gule? Baka tukutua. Itkoliye sabato. Mateki na kigendu kaliye bukwe gukana asimto nga saba. Tiri to kali itkoliye sabato gose abakungu bebwadera Ozenga kiyobukenu. Aba wali tupwe yo muda. Chinga kijina libatu gutetu. Chirichimbe. Now, my thing that you are simba ko 600 chiribati galeti. Mbali kotikali. Tadabia. No, normally. Injili kwa rapi. Ngoja jire jatigara. No, we want us to say nga ndwa kolete bono tutigalete bono ngocha ka torko be gomusindi. Actually we are now calling in for Amen. a foundation. Tigante nyasao ne. Iko nagate nganjia ru. That's why nataka jire gotigara ekero na chiko era na ne foundation to work. Lakini So we are there now to call in for a foundation. The first race within the shortest time possible. Na maramu agacha. Na maramu agacha kwa Otore there is nothing gerekia ekero korara mwao. Noroch mukade what is funny. Yes. Ekero tu akole tega. Maybe we were calling in a break never. Yes. I remember as Barat Mukade. Barayana. But do you know how God communicated?
embura tate kamanya gotua kama tenga not yet Jerusalem ngabori ngabona basaba mabati imorore bobe wata mulishe bwa tari ko to saba mabati so that is it igonga bono na mabati kwanza kusaba ne chikwere ndo chiaguchi ono bwagachi buchake ubwagachi buchake Very Mauricia, how long could you have stayed Moinogali, more in comfort zone? It would have not happened. What I can say is Nyasaye na manyete njira ko lebintu byaye. That No nyano go ikakanani, it was just a crossover. But the high had to go around before. But they walked for 40 years. Mwaka. So that applies. Abanta aba, mocho koboko kukwana. Iga kuruga pakaga. They could take a whole day. Kuruga pakaga. Yes. Roach. Asalia, they could walk na wasini kilometer yamo. Yes. A whole year. Kilometer yamo. Pona banda na nguburinga na ki. Kagia banda aba. So at the time. No nyara barebi, da bago tara busio, bayra na magega. Lakini ko kenda 2 steps busio, oira na 1 step. Abamono barabo, iba because that was God's will. Yes. But anyway, we are welcoming you ngatunyari ko genda 20 asugo sasima. Abona baba Celeste ba tenga tumo chayo mwana bumondo. If everyone told you the story yaye, na boko ungane kene timbwende tiko chayo mwana bumondo. Na ayo ndetago chaya because rero buna tuanga tegwa ba SDA bago tenena bago na bago kuruga todo chaya como no rengera tigo Una bago que bandera. Ahora una bago que bandera. Cuando chica. So this is God. Oyo te kiriga Nyasaye. Nyasaye. Tage to tebinga twens buna togenda kurugabo nyarukanire gaiga ekorukwa nga senior sergeant. Yes. Kurwa lia ina ontenga noale ontenga nkwaniri ndu yana job ngera swati minto saro ngera na Ruth ngera Debbie angara ontenga nchibwate chia chininge tankwane tibuya sabate ko chatutoka Aina wako batotoka ikolende ibona lende kate biringi tokara gotole gaiga and then yo kurunganere Edward mageto nera ontenga nonde koranki karo we are here saa tikatubwatisi then tuone vile mambo inakuwa then umuntu yakurukwa tabaka boys abaroba tutakoko by the way we'll be coming there in a short while. Thank you brother Edward sengenchori gabu kwaneli mu first lady na abana and then umwana nkwanda nkonda tara kwa lenge aujaleta yole aromaro wabache kipindi gia children Sabbath noko gana na ina gutumire district yao kocha na twara bana marako beli giani no ni can say aya balia the best 8 of them mama nyagocha toma ko ganda kurugabo ndio tunapo ingia wote tunaendelea karibu ase umrobeli wile suni tukalia lero illusions images and symbols we go kwanega songo abatabanga amangana abisekanete emewe ase emegwekano ebimanyererio enchera yo kwegera obubania bwa Biblia. Obubania is one thing otagichire tibuya abokonyora magoso akonyora Awonyara wachira offside. No tabanga abantu bande in fact people have fought and iskoga abantu barwandre asinge ncho monta tumegete mafumbo getu monto touch kwire fumbo lidi alirigereri buna imoka kurwa akalibwata buna liachete nakalibwata buna liachete likamobera ndia maswana nawe mangana atukwana tali mangana ito buna toko genda kolengera lyo murumbwa naro yingo tema koligi lakini ndo chire na yatika muliye kwara ama itenga nkumuliginde. So Hari South Africa actually ntumira nitenera morogoba gako genda ego South Africa. Oh Yes. Waone mecha Nima tenge kanisa nekare abwata adventure day. Remember the adventure day. na ngoma te yache na bakeka iga turara kole tubiri. What's in that uniform? That will be that will be Mogirango ngio taikera aga gukwale nganga
Na maitu kora rigerinde mutandao. Kutangu mutandao katubete tote banga tu asokirisko. Enaro chenga tembeja ni kino serugo senga hii. Naro chenga serugo nare kino nega tembe go sengo chiara live. Onsariko? Nsariko yole studio gagagi. Igora mara babanki kirigiare. Igora ni gora leronde. Amaisha o korora sare kirake. Tuli ugo saberwa. Na wana manya karamu aburu kimo comment yo kamo comment ekyo. Anwe nyasa gwikiria. I traveled down to what Brian met to what adventurous day. Agina ata bono na kinkokora. Abaibuli yabu bali bakonyara. Bana mbale ngora ndetera saa 10. Chiza ikomi? Ndobu atike pindi kia bana. Ega tikwa teba bange gari amwe go subibere? So igona akuganyire na bana marago. Ego korondoro go tiunga na kingo chakira bunango ikaiga. Batei na atebire mulisio mu general elder. Ontomira abana akondetera abana bali abakali. Yes. Tondetera bonsi ondetera abana 10 12. It's not a bad number. Let me report that immediately I get to church. Bona vera abutura skage kono toko vera ga. Okay. Our dear God and Father, has come a time when we are learning from thy throne. Please, God, teach us the way you want us to hear from thee. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Wikiria, mulisingi tuaenga kuligiri. Wikiria, ego tualigirati goro yelingana lya tabanga komanya. Ose komanye kengwanso ninki. Oh yes. Tukaligereria tukanyorange bingwanso mbiaro. Ebyale ko by'ekimondi n'ekimbuli na keregento lakini tukanyanga imanye ebingwanso ebigo byale ko torokereria lakini mbyale ko rusibibe tukanyanga ebyangwanso ebyale ko ruwa yesaga chabuneke ngwanse kamo asebyonsi elinda krusie bibe bya mwanya abantu bonsi una yohana ko tebe ya moshi na tisanga rora Emmanuel ngondi oyo krusie byenso chire so agachaka tube ebingwanso binde byonsi elinda gatrusio ngaliba ga kwale go chakoligia egesonsoro gyokonyanya ngondi mulira Yesu somo salaba iba kwa chakoligia egesonsoro gyokubwata na sengencho yokubwata na mona abanda semboli go sengombe aganyoranga Yesu abaire ekengwanse kenene eketokoligia somo salaba elinda toruseli byonsi ebya ebyo byonsi kurwase tole. Yes. Actually kianyarite kwa we koro kyobwanjani obonene kiagera white not for obwanjani kanga no nyange ngwasike nkiarwetu nabanya sae ngwashi umwana linde lyonse basaliri lakini wetera so bwanjani ekagera kanye akaorokia nganga kya kurweke ngwaso ekikerabe once and for all kiagera na watu arojenga lamps wasiji ngondi jinya kungwaso na mbono na bora nyore nganjiyo kiagera it is very possible abana mbaromba batamaidinga jingondi njire chechi gobono nga kanga chiere kale igonga kanga tu asirete kale lakini wetera that wetera so bwanjani obwo yes agaswa as a cross buneke ngwanse kenene ekyo kianyalite kabage goto sibia kurwa save now what remains ngoitabera natole are we focusing on the cross yes akonya mwana bantatu liki akonya ni binyamate kumono yes asuku wainda apa ndetu batebaiga asukwegera nga rora engondi Emmanuel ngondi oyo kurusie bebiense egocha I think one thing to ankonyara kwegera kurwa ewikieria nelinga muntu musiru alero kurinya sa karaba gusira kurwaria ebagoteba bakaigwa nyasaye ubutara okubaligia akabarangeria actually akaboliri swali ngaimore where are you because the position eyakaleko bachobanyora bamubuliro so igonga nyasaye tatira nga bamubulira akamente sabali yokoli bnande badase bagenda so God looks for you taliai egasi yetu ngoitaba twangote bangango kaltole tango babo tuli mbaguru otoleka kwao ande ntuale gocha konyara kugura nkaigwa nkonyara kugura because one here ego ekobeka it needs a sacrifice of an heavenly being
agreed korati eh omotongi nki ekora nyono moyo igagukwa no igaguyorigereria wogole nyote nyo gweta sabe boliga no wakora mwebuli kurigereria eriso wagwagete iboko eriso yoga ayabuye komanyanga kigendrete kwemana bono wata korengania rongi buyanga ne rongi yarandra bigite bubi osenkora boss yo maida baibuli ba to ne ndage koromugani ajire ba makrosia kage rande ba moire so kunya gweta yo mugani aratu amaskani manya como waraka karua. So what we are saying that omotongi nero kuligia ebitongo byahe. That is why he's calling us gotorangeliare. Gonero korete Igon tunki tutiko to wana tokole. No itabera. Walk. To us on that Just very simple. Itabera omonto go. Naenda otere freedom nga ayoro itabe. Orle to itaba. He is God. Chorae. Twenstumna toregaiga tuarangeligwe ento ensemble itoyo katokoira neria yo bateba nga na itabire nga ekinakige okorekana ayenya sae take charge. Actually ekinakige uchikorora asing enjoy lesson ya rero. Yito kuchikoligereria igoro yo boroso bobani. So in the same natoka na kurugabu kokotenga koranche anterna yesa katokobe kuruga. Nakitote mangana atokobe kurugaiga nani tunkoligitore. Are you there? Nani tunkoligitore. But one thing we are proud about this kelinga nyasawe tokoli at least to amoros. Sure. Omogirango. Ainu bwatu kenu kwangu kwana yekare ngoso atere yale. Amangana yo muna mwanya bekire. I like the point yikwabe nga ogosaria kwa mwanya bantu kengwanso tikeyo kyarenge gochigosonsora gusiko mubeka buyana nyasaye utatiga oyomo ore nyasaye akwe igonga nabo bari gukwa abantu elfu eyemo asenge ncho yoyomo tibare konyara nabo bari kunwansa kingondi chiyombe chimbori everything mbarenge gocha konyara guturia mwanya bantu asekebekeri akorete nakiye kogera rero igabono keo tuarangirigwe ngabono tuitaberane. It is very very unfortunate nga none kero nyasaye arure kingwanse kege kenene osiboire mwanya bantu kurwa sebi ngwanso bitare gocha gokoja because ebi ngwanso byonsi byare gokorekana nigo byare kuraga ekingwanso keria yesa gocha kurwa somo salaba kemusibore mwanya bantu nugo ichanyo konene nga nonyandero iga mbarororo tosibire ase kinyangatare cyokurwe bingwanso kwamnyoka so omuntu oganete. I remember and I said this here. Omuntu okogenda kwamnya gwakirwe sabu ng'engombe enyamiga nirie cheko korosi ryoko ry'umurwe irojo iga ekorusuka jiado na ndete rikoje nyaruka jiado ebogori gwengima eire bakanyancha ochugwake sabu yegoita finally umungwana bari goteba bo igo bagocha ba confess nga yayo umungwana naintu akikori gitwarenge nkora nga inwa tore nabado nkora nga inwa tore nainde umoneno otebire ng'abantu bane rori ngo bagusira basomere yero pastor na maita ske gotoka abo no ayango binyaka gochiga batebiga no sea ose inyeisa nemo somi yo mbeka point yana to chigotia asenye isano nemo yego tebanga abantu bane nigo bagosirigwa ekegera batali no komanya mbari gosira bagosirigwa nigo bagosirigwa asenge cyo batali no komanya ekegera ayakwangire komanya inche ekegera ayakwangire komanya inche na inche ni nkwange tobo mokwani one. Yes. Ekiagera kwangire koigwera machikane inche nyasao boigona inche ni nyanga abana bao. It will be very unfortunate nga chinseme chichigo kwanwa nambe yemo nyasao gokwanga ningo gwatigara nere because abasani abange tubwate enseye nigo bagwanchete asenge ncho bwate kende ekero kego chakobanga nkeyo tayo yenga nkora atenda abantu mepira of course inchetinde fan
lakini onye ndinarenge kubwati emipira abantu bachandekere tebaka batari korara nje nanya kubu aseki etimu eri ekubwari tukoriria no narenge nare yao aya gongwete onye kwabwa rero mambi gokobu ncham not with you. yes oyo mwanya abantu otagete ese timu eri ekubwa kurende nyasaye mwenye imagine bona gote imagine bona nyasaye kwange ningoyo ogutigara nere ngosemeriki obwate nyasaye ange abana bawo ngai bagutigara bari ekyomontere kubeka nekeiga kimwaso kiriki arwetwe nge isaine na manyinga Yesu na isaine okore miankoro konene nga Yesu na kweta sengencho yane na rengo na yenkwa rengo ondite yo majete but we take all this by faith no kwegena na kukora atuimukie kurwe kerenge kama guchie kende none kere bintu bikuoma buna byumire rero iga bari bamusemere tyo monene mbati gare bakona korereta ikiaga taturire ireyo biamono. Amen. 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 Abantu bane iko basira singinjo ku bagosiriwa yani gokoragwa which means ali ogwesomba bwesiri which means na okorua amorokererigo yogosiria so kero muntu tagusira nyoto bwati muntu gosiria yes bono gakitali bobe aye nindo je no siriri kaki karabori ke muntu ori origerete kurwari bono mubori ngaki ona komanya musabyo karekenya nyabo machoga atairi na munginonde rai mukamanya bweka ngomo sabina kale tago uikara we igo ejine agent yabo yes okay yomo igulinga ejine agent yabo rajikora kutiabo wala singencho yeyogi elidiata yesimi natokanda kuchigabo nga abantu bane go bagusirigwa sengencho yogotamanya ase eleson ya rero igo ebisekanite bono nalio borosoboko beku abuo wekotwara maisara magane nake kokobeke birore bikong hano mayakurigire 1 aiga ase karo musingi ukolimwa wekoyanas one gente tanto kurigire kuruga abunga na ase akolimwa engoro eremire aiga sengore yeremire engore yekente igeremire ekamanya kulemwe ekabekeru ebintu chichuma getugo chimoinaria karantu bakolema amadini gochinse bakolema sebold bakolema jingoro njiri bakoga nande babeka ebintu chichuma ose chibao batanga egererira baliri ndikora ndiyanyoka libabwatera nini anengo chadeli yaranyoka lyababwatera na guchinga bono aiga sengole yeremire gochinsa karukuri na bokoranga there are good foundations tibekire chichi wall chinkongo chimoino garia tibekire and then gochimoino nara kabara bugetenga gakare moina lakini abura boliro chibole bobere gochimoina aria hano machikoranga bono kikeri abantu bono betu belingete kenchogete gocha moino gai kwa makoranga nchik amalaika bono osenchik gocha busiga asibakubeka kwa makonyoranga enyombeye nono korosi gwero sirigo chabono yamakorora karabono nyumba ebwate ebirore biya same ngorerimo matetole kwa makora munero sire baranda gocha bosio gaiga ari maria sakurwa astwata binyombe elia gache kurgali onyorenga agantu kali katenine katigaiga ene pila epila esio agol andara tebe chibintu chitoto nchire chibekire moino gali kotigira buya abona nache konjacha kunyora maria ne yeke kusina yokobeka pilas chitoto nchire chibekire moino gali lakini chitote chiga engenjo the formations chiae gochire chinko ine what could be this ekaresa ko batiso nilira ikariboti okoma chini nanamtai na aga igasto konyora oborosobo bubekire kuruga iga ekerasa iga bone nyombe yagachiru nyomba chinko nguchiri chiri agachiri basongo gachiri ebwate chi underground ai basement echichiete ko chinse chikagachiru abo tuli bagachite bono nsari no abantu abana bakomenya guchiga gocha kuruga kwanyora ngonde tayo kwanyora chinsari ko bisega ali nsari no akabe omenya igora omenya gocha kuruga
oboroso obo ikagose enyombe yagachire nereri ine enyombe nekene egiagachire gochinse gose ekero enyomba bune kwagachugoro bosa bune kugubwango. The deeper it goes, the stronger the foundations, the stronger the house. Bado chiga ine aiga ase enyombe yakorakana gochimaria ase yagachire gochibigose nsame moino gaiga. Could it be nenyomba yagachire chingori ose enyombe yagachire yekerero igira ase gesunte ime so that obarabu obo igabweri ngana digo chikuruga na rieri digo chikuruga. What do you think kerengere kyaunkereki to kumanya unless gwasomire nageka to kwariga ne tunyari ko genda manaye tunyari kumanya enye amalaika ya ambarabia baiga na marosali ya bekire nkai egesunte ke kyamo inoga iga ekerimankai abera abene nyanchagati nyancha ebe tokoteba na singenchi abantu barabange kinengo ko arigania egara tunyare ko genda manaye 0726447367 ene nambo wake simi ototebie kerengere kyao wetani gototebie kerengere kyao eyene namba kerugwaka nabo kuri SMS ekaro koboria nabo igo YouTube account yetu Getembe TV nabo igo Facebook yetu Getembe TV. Tunaenda tu wote pamoja wakati na kualika ili tuweze kuingia amangana amamwamu ate kurasi tabge Isaya isano nemo kemugo kya bitano na bitatu gegoteba kanso masingenjo wekira sokonya wekire nyuma ya yunka iwo maneno koboria ni ngongotoma na ningora nyare ko oba omotumu ito kairaneria ngateba naonde ntoma ayo na tukuri eritkoria rero keronko barigane mwesto nyare gosoa ase gipindie keiga ase chidaka chitari chintambe gekora ayena inche goterege gasinye mase weekend turoye lesson yao matingirengara rikyoka bwate gosinama megerio tatageti manere tigari tigaiga nero ntaramanyanga ningotware ngekoya murumba nyo gwango tubekiro oboroso egere tosoya gochima eno prande buyamono kegima asengencho yogo chakyo kuya na gwakwa na igo masie weekend na gwente puye lesson yaye onyobwate oyawo musani na inde amanyenga programu yebune kogenda. She is right inside. Let me say hi to my brother Obadia Kionga. I suppose he is with us this morning. Nga akatura ase amegerio amoro karigwa agatano na kabere mangana manene atebire nga oboroso bwobubani. Elesoni ye ase erobe yengima ngokwa nerere amangana abisekanete. Iga abisekanete egere ara amanywe nabari baraire chingaki koyamanya. Amba ibere nganchere ntebe nga twatwarire obwoba obonene go kyasobobani. Na lingane rigari obobani naryo rire the identifying mark of the Seventh-day Adventist Church. Nkwane mangana ya ikare kyagara ne metengo ikare. Lingane rigari obobani nande kurugetembe twara riringa Biblia yege very clear nga obobani na ubore oboroso bwori ngana bwenjili nkitoko kwanirabo obobani igo bogotomanya asetwarure asetore nabo igo bwatomanya asetoro kigocha niki yakogera twigende ngana rigadi obobani to test elio korenga na kumanyanga lingana ideri ya kene nga omubani lingana liaye guika rimanyekane koberi ya kene yani muna likwanire liaye tire ekabanwa nga gento getenge chikoba na ede kiabeire. That is one thing. Number two, omubani iga komanywa ase ibikoru byaye ine ebibiliya gagatebanga igo muraba manye aso kwama kwabo lingane rigari obobani is very very basic ase njili na kiyako gara tubwate aba bandu bekingenje ibere tubwate aba bandu bekene naba bani boborimo naki ora atanane abayiga babere nere buya oyire kinga kicyao kerogo soma eriyo mayireriye nga ninki
wakwanire ensemo yebiche iyo ine nebenga obo abana n'abandi gose n'ekinjiri ibere kingao eyekene neyo borimo namba ibere dinga neriga ryo gusasima ndire eryo buruso bonene asobogimo bwo mwanya bantu worship ningo oyo ogosasimwa nyasaye nere obwate the right chogosasimwa lakini onyorenga Satan nere needs and he has needed the power asasimwe igoringa ne ryo sasima naboreri ngana ryo boroso asobogima bwawo ine ningo ogosasima ine nenya kanenga aigantu bwato malaika bwekene no bwo borimo ekiagera na ara twara tebetege higa nga ningo na kyora atanane original na fake original na generic ngateba original igere 100% original fake igere 99% original igonga ekerekego chikogwatana na korwase the original na fake you must be very keen asobagima bwabo nkigo teberabo aiga omonene eriogi gori koboriga ningo soma police kebunge kyakana ndenok nyuma yayo nkaiwa maneno okuboria ningo ngotoma na ningo oranyare koba omutumwa ito kairaneria ngateba na onda ntume amangana ya arenga ya Isaya amangana arenga ya okogosoko nene nabona inde agutokera in the same weight omonene nkobori ardero iga ningo oratumwe na ningo oratochire oragenda on our behalf yes egesoko yabataba who will go for us meaning tari oyomo oganetie umuntu agotoma igoro in the Trinity God the Father, Son and the Holy Spirit mkori gibare ningo bagotoma ninki bago chigokora ngancherengira ryo kuborioko na aboriri igo bagane tyo muntu bagotoma ora agende achikorangerio munyabibe kurwase bibe gochasoborabo twakwandirega nane ntoirorerenga nyuma ya mwanya bantu kugwa rioro mumurika bari nene egati yaya na Nyasaye wono Nyasaye obekira oboraro obori Yesu nga asomo salaboria bono tinga ntigo choroka kurwaiga esenyi karansete mpaka rio siri egere manye guikira ari asomo nenare ombekeire daraja eyingo tarangora guchimoyino asenge nchandangeire bona ndi kurangiriare eseri ogiri obworo inche ngende ndangiri abande kurwa ari asege sunteime bacha sobora meaning tugateba God is in the business of calling partners. You know, he wants partners abago chikokore meremonere asoko ndiringa neriga oyo ogototoma ningo Nyasaye omotongi oyo obwate the rights ogwente gusasimwa ekiagara ere nero omotongi ito gusasimwa omotongwa negetongwa are two different things na segenche yo ntugwente kurigereria torore nga Nyasaye gara sekerogo kyobonene ekiroge kyobonene mwanya bantase emenwa yaito twatemire kugekwanira nga kiyekorekana na kigetubire imagine oyo kogwa rero iga otantanirie ense noria orenge the covering cherubim nero mo malaika ori orenge gotubekero kyobonene kya Nyasaye neri bagaringana naki aetwe erio akarisaria ekera mangana yakora kogenderera Isaya kakorangerwa ogatebanga nonde gantuma mwanzo igago kubinga obe na asirire kiagera nchebono tindo cyose ningwenerete that should be the approach inchenatu gwente kurigereria ntumwanya abantu bayikire nebibe no gwenerete wechena bwanchiro monene ago chene eriyo mugwendere because bunandiga kusibwa Nyasaye tingotenena lakini ekera kundenderi karariyo morero uriyo igoro gwoka igori igonchena bona amanya batebanga iga abono na akire nkinte tebatebekera ngo korera ekaniseye etenene obosaba gwito nkori ngaringa ne ridio bubani diegerigwe ko tutoriegeria aso kuoboya abantu abagento oboyeto bubani aseki
asengencho mochi mwata tebinga chingiti chikakora iga yani mogo togosa at the end of the day mbare tu akorera mamocha manene kubwa ayo twabekire nga kitari kigete Nyasaye ngochare. That is very wrong. Ekiagera ebibilia agego ta maiso maroreiga. Oyo romanyete chinga kichugo chaningo Nyasaye gweka. Igonga intwe engaki yaito nigo twairwe tosoka isiko turinga neriga ryobubani tobatebinga buna yarenge yabanirwe gwanguiga enseye nkoerere. Amagana abere atato buno rateme umubani gwekene ngira nese studio. Ine amangana abo nare korengana n'obubani obo korengana ne Biblia iyo ana yeri tanga ninye kebunge akamwe kabitatu wangu kwana bwango nkore namba ibere amangana ya bakora y'obubani bwabo igoro yamangana ari mutu ngoi keranare otake komanyayo okorana kwa machiko ikomesa na isato merongibere na bibere ense minde amagima abo nkoro kiare okwama kumuika onyasaye do their lives show the fruit of godly character otake komanyayo Mathayo 5:2 ebingo 16 goikemerongibere ekende has God revealed himself to them nekene nyasaye biorokirie osenigo bakweoria 2 Peter 1:20-21 second last now. Does the message glorify God and inspire the pursuit of his principles? Amangana yago kwanu yobubani no mubani oyo komo bakare nyasaye na gotosegeta toya tumuriya sama chikaye Ezekiel 13 ebingo 10 kyomo eryo. Amangana does the message mix truth with lies? Ine nenyare kanenga mubani nare okoburukani ekene ndoborimo otaka komanyaya iga Petero ya kabere ibere kebunge kemo goika bitatu twairo lingana lyobubani and it is the identifying mark of the Seventh-day Adventist Church. Let's not shy off tito iroka tito soka toraribuna lire ekiagara ntu atumire tukwane bunomane na kwanta seringana lyaye karibu eke otokorigereria oboroso bwobubani ese wiki ya lero. I confirm the presence of Obadiah Kionga okwango kwanga kulike text go mwale ngamo moikano mu mwabwate karakero tokogenda amotwensi nayo koba kwa ono kwengencho ekero to guchikurigire kora tureken na kige koro kigwa ande kena nkireki igoro nakinyasaye atite mwanya ine obo banyo weiga nyanyomberi yale ngege suntei gikuigo na bana wate unga tubori kitabu ke type tubori kitabu ke tango tutubori kitabu ebiga tore na kiekene kigocha. Yes. Bia mono mkate na mulisi asengeje introduction eyere ndonge eyue konyara kabage gotorangeria ituligere ligoro ya oboroso wobobani oboiga oboroso oboiga actually kwaligereria bicheyo nagani mentero rasinini inga ekero kuligereria na bokorangi geting kirago na abo maraika babire mbaroro bateneine balendete asegeti ekyo gosase geitekyo Faktilita mbibiri keralira ikalire itakia keralira ojoja yukolimera weje so kegionsi bi igaro serious ngencho bionsi bire ase o control ya nyasaye ekiagira nyasaye nero bige toro na nero mayetenga ingaki bire agwetera igo na sengenjo yo bwanjani nekera tu aberego ekera to kuligereria obani ekera to kuligereria ngana ande tu arigereire gochime kabisa na botokoranga na kirigo tokerora lianyara ko bali gotokuna tuanyara ko botokoranga ngakitore abanyabibe bangana ekegana kisaya anyarte ko baga kuligereria ekera arigereretie akanyoranga amaene na kibubebu yabe koleteki ebire lakini ekera achi goikirigereria aitabirana na liye bona agoitabanga na maene nonde nyara kabago koraki ko gontoma because akarigereria karanga ingakia kuniranga na how filthy was lakini kuruga wo akanyara kabaga kumuitabirana nyasaye in other words egereri ngana lia nyasaye lia nyara ko baligo kuna igoli ko nyara ko baligo kworokia lia koigorera kwaranga position kieye oberetase nyasaye
nsemo kio yole actually I responded to that question elia ngo bolinga ngai more yura so kwege na kwaona nyasaye ngai mokoleta ngai mobere ta singa kejiga bona kege yakogera Isaya ekera kunyara kobaga kuligerirwa ekere nyasa ko bolinga mbara bin kunyara kobaga ngotoma ekegera lige sandi koleta ndiroro bona Isaya ekere singa nchaligereiri okanyoranga na maene no onda iga nyara kobaga koraki ko gontoma na bona nkugania pastor onyara kobaga soma Isaya yuto jagero bona ekifungo gya 6 goikanane egera torre oboroso obwo ngakibugo nyara koba boko gendera so that to gendera sinjire kabire na to mayanga ngaki ebibe bikoreta muchando kibikoreta ekera biaretire na kibiko nyara koba bikoba so that to nyara koba to goitabirana no borabu bwa Nyasaye Isaya isanemo chakri sanemo yes elio omo serafio yomo akairuruka gocha sende obugoletia soko bogo kwa erikara reno morero elio arusetie nerigami rwase egesasimero elio agakuno monone nerikara liria agateba ora likare lirio morero liakunire bikoba byao ogosalia kwao kwa rusiweo nebe byao byabeira nana yamana goteba nyuma yayo kaigwa monene koboria ningo toma na ningo oranyare koba omotomo ito nkairaneria ngateba naonda ntome omo maraika ni gakonyara koba gagukuna Isaya amoneri kara omo purify omo chena onyara koba gakoranga na maene ngaki ebikolete ngakibire kurwa kamaya goitabirana na maene bono na arorire nga how filthy I am na arorire nga nakinde no ebibe angana na arorire nga nakina asibiwe na manyingaye ayeso ekiagira byonsi ngokora tari nga inche bono ngokora inche bwe komanyene lakini gongo kora korengana buna Nyasaye akorire antomire ekiagira ongeire a message omaite na bogotomwa otabwate message yokoira lakini Isaya oirwe a message ne message gaire good news igoro yogotoleka kwa Yesu Kristo ainoro igoro yogoto oyokoboria wa Kristo goja story nere message Isaya kunyara kabaga koraki gagotwara obona bwo oboroso bwo bobani bone kera kunyara kabaga kurigererigo ngoro kierenga Yesu Kristo nere bweka oranyara kabaga korwa amabebe abene goja asimwanya bantu ekiagera nere bweka ore omoikranu Isaya nabaroje nga kiare filthy angana lakini gwetera sogo kunwa akarora iguru yobwanjani bwa tata amono bonene bwa tata ekiagera gwetera gaguna lia kunyara kabaga kunanga iga nonde nyara kabaga okoraki kogontoma because Isaya ngokwanira mangana atatu ekera go soma ujiga gakurigereria otebanga omojenu in other words igagoitabira nanga Nyasaye ni gare omojenu na gwetera gagu amanyinga a Yesu na rakunyara kaba gagoto chena na kurusia ebibe aiga no tubwana tumanyanga oboroso boiga amanyinga Yesu na rakunyara kaba gagoto chena na rakunyara kaba ga kurusia ebibe kero twanyarire go bondo rio pastor na botugotore message na botugoitabira no monene inga ekere kwanyore this message igiego kuruma rio na bogoitabira na otebenga aiga na onde nyara kaba kogontoma nekero gontoma onyare ingire message igoro yoko bori kwa mwanya bantu kiagera gwetera soko bori woko Yesu agaja agatukwera akasinge jebe bito amanyi ngaye akanyara koba kagotosibya. Yes pastor. Thank you Mauricia nabo ndagete gotebanga linganeri egentonkere kegocha kiambere kia nga Isaya litangani malaika keracha asali inga agatangana komochena igonga taiko genda gotumu bosaigo iga ko chenwali tangani amaliko gare goteba buya akomotebinga bono ogosalia kwao kwa rusi weo igiakalma komotenga nebibiao biabeiro. So firstly egente tangani omwancho murigeria nkelinga oikali tangani bibiao birarwo goikari tangani oracheno ekiaga nonye nekerna yote tukuburia mabere ne chaki oroche kubugurikere nchago
gate gukura ya sabusi nande kwara irora nande bakakwara anda kweso yetinyine tawa linga tiganye tinyebe buya elinde nyare kobekie nikira bogoria mabe so naintwe bona mwanya bantu ekero turaesa nyasaye litangani igagotangana gotuwabera otangana gotochena elinde twagwenera twabekie nikigwenete kubugudingana lyae na kisaya koerwa linganeli elinda kobekwa buya engobo baniyo bekatonde kubuligereria nganyasaye omonyene nabo morisenate bamurumbo inga ekero mwanya bantaga asirete korwa somonene ekerata iwera ingari wa muri kabagatiri nene kolende gwetera abu akabeke daraja yakatokuliria ngakero mwanya bantago asalirie koru mondo edeni nyasaye gakomosele koruo kero somalisa to 22 wichmat nyasaye tanga monto yobero yomo babuna intwe ngabona tigato murusia nyasaye akabeka mu malaika ngababe bakolinda elinde balendo mugondo edeni ngarakini aba malaika bakababune nsemeyemo yokorokia nga barabuo nigo barangena nyasaye buno barabuae na bakaba buno kubwata negati ya nyasaye amona mwanya bantu bono intwe kero tuachenirwe na tuasibiwe neri karali omurero bono tubwata asenga ki no mwiko nyasaye ekero goswase tole toitabe Kristo ndato chene ekera to chene tugwenere etonyare kobamore egentunge nata tekobeka soboroso bwani egetabu kya Petero yeri tangani Petero ya kabere ayemo 19 weka 21 amarika katabanga intwe ntolene lingana lilio bani litene ina bakongu kobwa na inwe ina mokore buya kumura tegerere na kolibwata bunetaya ekomoreka asomosuntore goike kerobugukia nengena ngeni ya mambia eoroke asachinkoro chaine ntwarigerie bicheria gatango borabu mbokarte ndo kiki mboreo lakini asobora bwo omusunte no rengo bon ngari ngane elio bani bono abona bagote bunga intwentore nalio mbali twaikire go chenwa imbali twaikire go kuno nelikara twaikire ko ruswebe bono tumanye gotena boronge ekero twaitaberanire ingabono tobe muno borabu bokobara imasomo sunte shirine yateba litangani mumanye linganeli inga obo bani bonde tiboli masa maliko bwa orogetigwe kolengana buno montanje to monyene yani nga lingane lyobani emolise natabanga bange bachakire kubobwa bayigo takoyugure obani ingane lindira chasinge nchuwanja ku muntu ndira chasinge nchibirenga lya mwanya bantu ndalengerera kule lingane igori achire ekyagaranga obani igobo chetenya saho monyene obaleti muno molise tabanga igobo torokia asetwarure bwa torokia asetwaikire nabo igo watomanurira otorokia asetokogenda ishira moja yama yatabanga ekyagaro baniti bwarente twe engakiende yonsi asowanja kwa manya bantu kulenda abantu abachenu banyasaye nigo bale gukwana batanganire no moiko amachenu igongo bani mbora cyane birenga byo muntu igeko bani go bwakira senge ncho twa manoreiru na nyasaye elinde tobokwane obani obo kolenga muna boganei igonga lingane elindira chabosayo na kia kogera ingalingane eli litigale kobetaya asetole ekero turabwatele ngana liobani ndotokebuya etabyo komanoka moishato nalyalingo tebalina ngana naseni ero yo gosoma nabo bakoigwa mangana obani obo nakobwata ayalikiro ekyagera ngaki ingangere gonga obo bani obo ayakwabo igure ayakwabo somire ayakwabo transialikiro no seseniri amen ekyagera go itaberanire ko boigwa waitaberanire ko bwati ekero wancha kwa nyasaye ingobo bani obo botorae botorokererie butomanye elinde tomanyanga amarikae igakwanirwe korwa somo nyasaye monyene wetira asabantu bae unakara gotebia umusacho kurwaba koke ngari kokororoko asebao okolikana marikama ya ngeli ndoyo ko yasoma ayasome buya igona kyaka teberanga tosoma marika ya buya lingane liobani tolibogolie libeta ya sengencho yo gotorokeria na gotoigora mwana stokora gwichimulisia amen bona yuko nyara ko boge gutira na nda ya torokia iguru ya marika abaiga babere ayo bago nyara ko bakore tugose kore korukiwa asenga kieria Adam na Hawa banyarete ko bakuwa na ria marika bago nyara ko bakubekwa ingikia ko era babige tuoro Genesis
3 verse 24 Nere yagateba mangana ayo isato kifungo kia mirongo ibiri na bine torore nga mirongo ibiri na bine aye igoteba lingana ligateba nga yes igagaseri omuntu uria na ensemo iyo ya mocha yo mugondo o Edeni akabeka omukerubi na omuyobirende ogwoko muriro okona konchoka chinsemo chonsi kolende nchire kogenda somote kolende nchira ekora somote bubugima kolenda nchira ekora somote bubugima kiagera gaiga omuturi obeto ngotuko torendwa na bori orio gosira nandi kwa ngoba gwakana kare lakini bono bakabekwa ogoro banyara ko bagutanga mwanya bantu goso ase garia until that time ekere cleansing yanyalde ko bagokoraki shina mbina ya tabanga elio munene ya saga teba romonto yobere buno yo moito aso komanyama ya namabe ande naba isego chikorambro koboko kwaye atwa matundo motebu bogima aliye elindabe moyo kare na kare lakini yako moyo kare na kare nebibe kare na kare wichi kuda ngone bininga no gosira kwa ngono koruga cleansing ya kale teki njare ngor na anda kiona ki kibono ya to irase bicheyu that is why toroja ba maraika babere barase gitekyo barendete guchia ase mote bwobogima ekiagera igaiga no ba ngonyara ko ba ko represent that gate ya ngo so guji ase head that is the divine throne lakini kuruga igana ande no grace ekunyara kaba kurwa because it is out of here ya so korendo ko iga na no to guchikorra grace ga goraki ge gosoa agwetera se Yesu Kristo kuruga igana otoroje the sanctuary ase nyasanya alta kaba goraki ga komenya ekiagera kuruga iga no to korranga ngaki a hack ya ngo represent the presence of the Lord ya renkoba arro between those ya aba maraika ga baiga babere bono ekere to kurigiririgo ngaki to kunyara kaba to gokora no to kuroro bonene bwa Nyasaye buna bokonyara kaba bogocha isomango First Chronicles 13 verse 6 amangane biro iritangani 13 ekefungo kiaye gia sita na rotorenga na kikunyara kaba ge gototebia egere kurugagwo torenga ase the throne go sekro komineste ke ngoya sita kominesta to ke fungo gia sita mangane biro iritangani Daudi amo na Abaisraeli bonsi bakagenda bara noro Kiriati Yarimu orenge bwa Abayuda korenta korwaroro esanduku ya Nyasaye iyo ekorokwa ase ritario monene oyo omenyete no bonene bwaye igoro yabakerubi igoro yabaigaba maraika bano barenge aba signify the presence of the ark of the covenant yakiga bono kurugagwo ekere korokia na lidoro nyenga kiuchi kunyara kaba koraki which signifies the presence of the Lord kuruga no como sasima Nyasaye kororo na baiga ngurba on behalf nga mbara bibara nyara ko baba ko nyora obugima bwa kare na kare in other words they want to protect egere goyetera wa advocate ya obugima bwa kare na kare gose enjiri yeringana bono kurugagwo na botoroje nga it is by the design of God ekegera nere okunyara ko baga ko bikororo egere this safeguarding enyara ko baga koraki yekoba Mulisa Murumba mbuyamano asengencho yamaeleza yamaya andima etebira na obira benga mbiri ensemo ya ito kurende it is very important tekarotwa kumanyama ngana ninki agotokonya mwako nganchira nkwane tu akangana kamonga ekerorigeri tukurware na bra renge yangi erne ndabu keroko na gusukange kwa manyakonyoranga ege tamase ege tonen kirikiare ngoro rutare korra kurware nabiriga asobugima bwo Kristo nga ekero okona gotigira ange na Nyasaye na ryo kwero exactly bunore namba ibere omoneno otoira machiko ayugwete akobunu kurwariri itanganinga nabe bunekerore ato igorire birenge ribyeito torore ngai tore na ngai togochia twatikire koranga ntugwente gotema obubani bw'ekingencho ao
eitumanya sikireke kwende kirege kongokia nyuma yogo kununeri kara liria ryomorero ngana ichekero nda kunwe number 1 tubusuga Nyasaye ntwateka watenga tingotenena kwende ekero nda sabe omonene na inchangeri bageri yabene ankuneneri kara ligwoka muna era say Ezekiel chapter 10 verse 8 nga omokerubi muoria ekerago korabo na inchide goda nyeri bagari yabene kobera subo Nyasaye ine inki kego chikoba nga none ke otukuigeria ngane rigari obani igoto guchikuigeria Nyasaye ore amona intwe bibiringo tenga God with us Emmanuel nabe na intwe ko nikinabuga mbeke ase ringane riga bibiri kuiringa ekero twabuire bibe obani obo twegeire nande twamwanchira nde Kristo kengwanso kya yasoma salaba kyabeire bono twakire igoro ebita biratokororo igo birabe ebita birengenoko bine ikomina bibere chi semo inye kere semo ebwate bitatu akibono go sense kerera kwa na kine kero kwa to go sense abakinga umuntu basoma emissions reading abawada bunaye abanoyo sitoka no eno nabuga ensemera abwo motokonya basoma umubano ibere ngosoma 3 verse 3 10 18 na 25 make a point then we finish. Yes, the book of Numbers chapter 2 3 10 18 25 Numbers chapter 2 kwarangari Mike na bogo nyakobeka Numbers chapter 2 verse 3 and obeke verse 10 na verse 18 na verse 25 chapter 2 verse 3 chapter 2 verse 3 yegoteba abantu abaratore ensemo ya mocha n'abayuda inse yebendera yekyombe kyabo Nason musinto wa Minadabu nere urabe omutangani obo. Ikomi abo libono gabu chibendera. Chibendera banda abachikanze chibawa chibendera. Okay. No, you see, a point they go to konibeka na arenge. Yes. Na ara igure some critics. Na abategerere bya more especially badia va kubagora from the Adventist Church. Oh yes. They start putting blame and discriminating at everything that is done. Kiriba agakorire no gwete. Yani kiriba agakore katwareka. Ba rengi gaigamba agakeroris. Kiriba rengi gamba agakerorire. Bona kiriba. Nare gura bande bagatabanga omanyete digiriri bakutara n'ekibandere para bandere nchi asebuku chipatufinde chisijui nini ngaiba ko rubayiguri nganeri ganga ki chibendera ebendera igasiyaye ninki to identify ke to achire isiko onye kampori ya region chinse how do you tell ngabara ba Kenya bara one etogotene ni ebandera ya Kenya in fact the president yeko ba ebandera karomoko nonye no kuminyoka no mupira nonye peacekeeping ebandera ko ewe ande karomo irani nero moko irani na endenge kero nararo de athletics gose kero abamyoki baito baminyokire buya babuire ebandera ekoyimokigwa ne yokorokinga ense ya koride buya ne ya Kenya igonga. I want to help the critics na kikaga naga nige kebuge kigasomwe naye gwakibwaterororo dinga ne riye bendera isana rero nkubeka prechi bendera isichi kanisa sitogo kirero asing international adventurers day global ikiyaga ntubwata world adventurers day na inde igonga goikabegere abande mbare tuko igunga nyarebe nakwanete naye gwachukugekwana utamaitese kyarwete soma amariko the flags tibendera igo kirororo kumanyanga ekene club gete kyokore bintu byabo eyene ensegete oragendaro oruge igogende Uganda ochake gutirigoya mureke nakitoko tumanyanga abatabanga ibaru none ke otu ababugate ngaitoko ira ndigoki Kenya. Please read the verses now. Verse number 10.
abantu abaratura ensemo ya irianyi na abarubeni inse y'ebendera y'ekiombe kyabo elisuri musinto sedeuri nero rabe omutangani wabo. Kifungo kyaye ya 18 abantu abaratura ensemo ya bosongo aba Efraimu inse y'ebendera y'ekiombe kyabo elisama musinto bwa mihudi nero rabe omutangani wabo. 25 abantu abarature nsemo ya sugusu n'abadan inse y'ebendera y'ekiombe kyabo ahiyeseri musinto wa misadai nero rabe omutangani wabo. Egalembe ke point ya nake igima gendo kumanuka merogewena yemo 12-13. Then I say my point and finish. Yegwaso mana number 25 yigere Abadani, you know, those from the tribe of Dan. Go ahead. Okumanuka 21 12-13. 21-12-13 malikonara yote baiga omuchi oyo nigo orenge norwa kyoronene orotambe ore nebita 12 ase bita biria mbarenge aba malaika 12 na marieta ebisaku 12 byaba Israeli ali kiraroro ensemo ya mocha mbiarenge ebita bitatu nensemo ya sugusu ebita bitatu nensemo ya irianye ebita bitatu nensemo ya bosongo ebita bitatu. Verse 22. Verse number 22. Nainche tinarole kalu imeo ekyagera omonene nyasaye omubui na Emmanuel yengondi nabo bare ekalu yae. Ekenene eiro manena arire na inde twaranyirire iragete yoga tabanga we need to teach ebisaku bya abana ba Israel nga ekerogo takonyora nkoruera koruege itagi adani ayentige kona koboria maswali amange ayengoru soba dani kwaru aso monene antore tikorwa no bono ebiita adyango twatenga abayuda bakora una na Hashon aba Reuben bakora una Elisuri aba Efraimu bakora una Elisama aba Dani bakora una Ahieseri aiga nande babwate chingiti au chibate nerete. For example aba Yuda igo bagutenuni, you know, the lion, we say the endo ya Yuda igo batenire ne endo the lion aba Reuben igo batenena man's head kiore kiomonto aba batena aba Efraimu igo batenire na ox ne heri aba Dani nigo batenena eagle ne keongo sene niki amangana yo siekero akoba na inde akoro kubwata no gukoro okubwata no kujia esoko manuka na twakwanira ebiyite ebiga mbiro ekyomo eryo ne kero mane na akoriira nkerigia so mwanga the Lord God Almighty dasai woko nene amone man yengondi na obare ase egesasi mero ari ase torabere igo ngikerenge kerene kyamangana tari mangana ninkieke togo of course okubori nkorenga ki we don't live in the camp of Israel amatukaya, but how can we in our own lives now draw close to the presence of God? Boniga ntuya se ema yaba Israel ine ninkinda akora asobogi mabwane ninkiora akora asobogi mabwao ninkimora akora asama gimaindu bune kanisa bune keombe edio gotigera angena nyasaye otorangerie nga otoira machikaye nga toyabwati kato kosomari ngana riaye tumanye nga nikiaga neti by doing asoko kora kedi nyasaga neti igo aramenye asetore zaidi ta amenya asikanisa cheito amenya asinkoro cheito na dio turanyore the proper transformation ekero na mwancheire na yakwa mwancheire keto kumea na asikanisa. We make the church a best, not even better, the best. In fact, we make it the place eriyo manena aganiti ntuga ntikweriga riga asinkoro cheito ine omanene namenyete in our hearts namenyete gati abantu baye ekero aba Israel ba mwanchere to monene
kobere gati yabo niko banyore to bubui obonen nakiye kogera ase Biblia yose tindochi seyende yose aba Israel barwanete ekibago kora they put their way right with God bakora korenga no gwancha kwa Nyasaye nebi umanya konyoranga aiga no ababisa bago attack people who are connected with God nigo bakubugwa nkinta etegoteba torosi we made our relationships with God iyo bugimba bwomire lakini omonene naga ritomenye according to his standard ekero twarosiri obwa matobu yabuna buria. It doesn't matter what is coming our way. God himself will be in our midst. Nyasaye nabe gati yaito na ndo rire ira. He will fight for us. Na turwanire tisegine chintindi kurende bari barabenere mbarro ko kwahe kuobubui karibu. Biamono. Biamono kero tondrete ko ya leta ko babu ne mwensi ne mwenda ko ya tegara kuruiga. Deka chiri chomwelio katika deka chiria bono nabo gwanchirwa kuboliri swali gwetan kuboliri swali nabo gwa kesimi naye omentere. You can do that on 0726447367 0726447367 kinamba chino bono ngochibwata tole chisimi chino bono ngochibwata tole koranche do that ase nambe yo era ase TV yao usenoti sana ibere isano nemo inye isano nebere isato isano nemo isano nebere pero abalisia baligaiga na boigo na pasta tunapoendelea aso amegerio yeles niiga koranchili baganeriao do that and na batokubwata esimi ndo korote beli tariao asole no komenta kwao usino kubuli kwao 0726 44 73 67. Mbia mono mukata sengenje kurwe na mbeyo agara bono twins to nyara ko bato participate asenjire kabire yo ngelinga Ezekiel nere na banyalte ko baga kurigereria ekirogo kirikyo bonene bunana gikere surrounded goseke tananire amona ba maraika baria akanyara ko baga kurigereria igoraya sikindoto jiria naroje simba anhigo ekiongo amone heli amona mwanya bantu so those the four things akanyara ko baga kurigereria lakini rende later in the dream na wa roje aba maraika abaiga una ba konyara kaba bagoja with the panning stones you and rather go purify una twanyara kaba to kurigereria aseri tangani wetiraga wo wono niga gotorokinga Nyasaye nigo ari amo na bantu baye ekiagera wetira se description ye yegana abuno mulisia yebeka nkelinga the 12 gates were each divided into 4 kiagera bitatu abande badan na son and na bande anyara ko ba ko be kwasinjire kabirejo Nyasaye ni ga nyarite ko ba ko gania anyara ko ba ko ba amona abantu ba just like our maraika baiga banyarite ko ba go surround ase ebite biga Nyasaye ni ga ne tiamenye amona abantu ba timatinga ugosino igwete nga omenya mona Nyasaye igose bado ni gogota mabuna Adam and Hawa banyarite ko ba bago tamata time before they are reconciled lakini rende wetera igo Yesu Kristo o make this one a reality ekiagera onyali ko baga to reconcile na enseme yiga nelinga Nyasaye niga netinga kiro monto anyara ka ko ba at the throne but you know the unfortunate thing nkelinga ekere okonyoranga Nyasaye niga netiga na desires chinde nigo konyora chiko genda the opposite way. That is why noanya Lucifer anyarete koba gakogwa Lucifer monyene akanyara koba gakogwa asengenjo he was one of the aba maraika balenga baya kabisa lakini rende asengenjo ya pride asengenje bintu binde okuganikondo kobe akanyara koba gakogwa so most angels na barobungo ikabari bakorek batu are selfish desire. So this desire nere konyara koba gego toyiria eyone korekana Lucifer uyo beta saitani amona aba maraika baye because na wata bafuasi baye bakanyara koba bakogwa and kurugaiga bakaso asige tunu kurwa asige tunu kya Nyasaye and then they were expelled. That's why actually we are experiencing all these things kiagara Nyasaye ga decide gusega ganetinga tomenye tole no mogoko kale na kale. But wetera soko wokuga ebibe bigachaka na kuruga gwo
ribaga bagatenga yi Kristo nero urenge gwoti koba gosasimwa saitani nera akaleta injiri yaye just like chinjiri chiabona iga okonyora yobo bani bwo bolimo bakoraki bokoboro yobo bani bwo bolimo mboro igonga let us be keen asogo soma egere tunyara kuba dogo discern go to understand inga o ngo goteba go senga ki amarika kunyara kaba ka goteba so tosa so metiringana na bokonyora nga tuarengere ngambu yatolera kintokoreteki togwete so tigato abantu bokosoma ringana by so doing na boto ku understand otherwise we could be thinking ani gotole buya lakini onyore nga asenjere yende ya mogose yende tuanyare ko bata gokoraki tokoba but the only assurance neye nyasaye nero koba omobui regardless of all these challenges nyasaye nero koba omobui na ande obuire gweterase Yesu Kristo gwetera esenjere lyanyara koba gukwa so musaraba ekagera manyi ngaria konyara koba gagotosibia pastor biamono amaene amariko tenga nyasaye igarigetie komenya amona intu sure igari tayari komenya asegatia itu lakini nyasaye igakomenya asoyo mwanjiri komenya nere ta komenya nonde bwensi bosayo iya abande nabo matengora tebinda abantu nga ndobwate tabauti abantu banyasaye na abana banyasaye maete abantu banyasaye na abana morogino nyasaye nabo mwebi no muntu nyasaye lakini abana banyasaye mariko gate bayana gate banga ngambwanje niki obutuwairwe tuwairwe libaga lyokorokwa abana bango banyasaye bali bana chire komenya mona Kristo bana chikobatana monere nga kera sobe ko bense nwego muri gate banga musacho koroko Lucifer igare ngoyo mubwa malaika nanika bwateli bagali nene sana lyokokora lyokuba ngaso kutuba ekero kyobone ne sanduku ya machiko nigare ngoyo mwabo lakini ekera aika egento kya moita ekikya goitire bakayo ndigereti no bwimokereria nakikya mukura ekagera ekero sema kitabu ya Isaya 14 ochakere 12 baka 14 iya gotebanga aye engena ngene ya mambi omwana bwokyamoka inna kikwa ure korwa igoro aye olia kwayire tebesaku inna kikwa tugutetwe goche inse nigo watebete asenkoro ya oime inje nintire goche igoro aria ngende ngetanie chingena ngani chianya sae nimbe kekero kiane kyo bonene ali igoro ningi karansa segetuno kyomo sangerekano alia sugusware nintire ngende ngetanie amare ale igoro mono ninya kore imbe buno yole igoro mono yani ringani liko ligo nkora namanyete takobere maiti lirio mugako mina gasokire gotigara igotina gotiae negro giria sanje to ikaransa kwa rusiri gotiri kwa ralibe ko ikarasi ko kwa rabuga buna kora lakini no bere tokoba bono saitani nere gento ke kumuita na kumuyeria inkeringa oiro libaga lyo gotenenera ba malaika oiro libaga lyo koremere mase ese cabinet ya nyasaye imeyayo chakira koranga na inchi na bongisha ine da kore gento ki kura randa basacha baba basacha mbara bago chawa boli chukura montago tarno monto tebanga lakini na inchi no jero nesa ni panto bali ko manyake na inchi moro chine isane maambiene nero kwa nyokore gento ki asoki inga na saitani Lucifer iguno mu malaika engena ngani amambia igakoba somone na so bokoreria monere ororanga bona uikirasi na ikire abantu abonse gatendo je ninje bamanyete umate monta danga nombo no mate kanisi ye ninje nyewate onya tarinje angati kanisi ya gatindo gigi ono okuimukerere kuria tonyoranga twagure na Lucifer geko moita korugoro ono egento gyoka gonkora nanda banta bange bakora mbolisiko bakoringa nyasaye na bwato kubwo kuita saitani ingi nanda kumutomera go chance etabu gyoko manoka agatabanga abaigoro kora gento gigi chenga na kogoka ekiagera bire chokore ndoki obrase mo ngarakini ole wenu abamorei amorensa ekiagera no akore ndoki no aturutri goche
So igo ng'ano tuli. So onye togoita bakristo ryo Nyasaye namenya mwana into. Yes. Yori na botokoros. Akini onye togwanja birecha une kare gatebe kitabu kya Yohana 5:44 inga inwe na abaiso ino saitani. Ogokora kwaino no gokora wanja kwangu waiso. Ekiagera ere korukare garo muiti no mungainereri. Ngakago kwano bolimo igago kwana yara yae kiagera kene tikari masari igonya ntu wencha kumuita ba Kristo elinde Nyasaye nya gatie ito elinde tororekane kurwa sukwa maweito kurwa sebi korbeito liringa ntu konyara kobaruko babaye ekiagera tayare okwimukira kuganda tukwimukira na gwetogia na kugwa toitina gotosiria kurwa sobo koreri obonya sa toi nabo igonga Lucifer ne gakuwa no nyure nsa Nyasaye na kiatobekerte nga goika totene bokongu igatobekerte rati na gutorokia ili tumanye buya una machikaro bunekerore atorokinga wikira ukwiba kwaburi chiko elinde torore ekigero gwancha kwa Nyasaye igo nabona rwo sabanga tika Nyasaye tokonye elinde totene bokongu tonyare kumenya nkiro gwancha kwa Nyasaye. Amen. Bia mano omolisia karugukura your last words Elder Murumbwa. Yo nganchirembe ko musumario yomo nga 1 Eden mwanya bantu na arengo na Lucifer ekero arusi gukorwa sege tuno keriege chenu Biblia gego tebanga bariba abanyaburunge nigo batigarete asege tunwa ya Zion bare ne manwa ye ngondi ya Nyasaye bono ogasemberi nkoro asimwanya bantu aseki ekero Lucifer arenga ari sende ne asimwanya bantu baringe erebono isfet na ende takari yange usaba kwabera konde his fate is finished nga sara akurire ere yatikire komanyikana ko mwanya bantu nabwato gosemeria nga ekera kera gosoma okumanuka 27 kemugwika bitatu ngere na egwiri baga na ndi yogosoigwa ari ase paradise nya ase bobebota abero omongina waityo teberiga igoro legoke igoro nechenge aseki amabagaria atigarete kurwa saba malaika baria ya moigoro ya isato bari bangaine tena saitani bakamubwatya because nerembu ya begete kerogo soma a book called Redemption eko tenga enche na saitani akubeka mangana aya igo ya rengenga asobo gambi bwane getubune mo wakeroro. In fact, I'm promising you everything good. Okay, of course, finally kabuna kiaba bona igwa ribagariria dia tigarete kurwa seriansa dia malaika baria babwatete saitani. This one makes me happy. Aba torigwe mbaire ribagirio namba ibere ngai bago cha kuigwa mangana ya kurwa abanigo baratoke igoro asengencho yokorandigwa wenjili namba isatu yarandigwe ningore korandia gatembe na 20 nkoranditore ege kubwatya kwaigure naki waitaberana enjili yeyiga onye kwaje itaberana buya bunere noire ribaga riri atigarete onye tugo itaberana bono yabeira kongu ogosira nosire ekyo moerio nga akato kwa na mangana ya malaika nga ababonsi nigo baraire ego toire ribaga torandie enjili ya kare na kare 24 verse 14 neke ngo twasomere studio boira Matthew naboko kwa nonkuru asomo tudime toke banyete gekwane kerona akorire egoteba bataye mangebe nainye ebunge mero ebunge 14 yateba linganeri lioborwo tindira ndigwe asense yonsi elinde libe kirori elindo mwelio omwana wocha nga amangana ya korandigwa guchia sengo bono na urako ni okore gosoma Revelation 14 verse number 6 enkorandigwere enjili ye ningo oyo okochikonye igwa egerebe kirori ondo ogosira tasira senge chata igwete na senge chachorete Revelation 14 number 6 14:6 elio unkaroro mu malaika onde okoiruruka igoro gati oyo nigarengene nchiri ya kare na kare okorariria abo bamenyeta asense
sekeregesa ko ne amate nomonwa n'abantu igonga odete yotigire mborie nkorero okubori okoiga nsema kimbwate muno monto bene nsema kitubwate bune kanisa nsema kitubwate bunege taseni kyoboraria yokomanya abantu igoro ya Kristo na keri atokoreire. This is what we are doing from Getembe this morning. Kristo otokwerire otoiro obubui kurinde nando otoiro obusubure bwogochora koba sensemo yaye usensemo yabirecha ogochora kwane will determine my destiny. Mone natokonya none ko tukwigira mangana yiga nto yigira soko ya kwana bosaigo dinga ni diga ryo bobani ne dinga ryo borosobo nene ogosemeri nkorororo asekero yo muitaberanire ngane nyare kana sobo gumbo igantwarara igotorarare tubwato ogosemeria kanene nkoraria kerengaki tosiri ogosemeria asengencho yegurube yenseye murigereri Kristo mutigere byonsi gagoteba level 28 Matthew ngaki inchu asende bari mwensi mwabunekire chigurube chindito okora gotebanga na inche nimba gentoki ogotimoka biamono. Amen. Thank you, Yahweh, for allowing us to learn from thee. Oneno itukoran chato ya tarere na watu egeriae ande ntogo tara nyomwe como chentago tara ndamana intense mo yitukeriga takanya saone bakwani very tukeriga including the panel this morning. Lord God, I rededicate back them to thee that take full charge, for you are everything, and the audience, Lord God, those who are taking part in ministering to the whole world, including the children in here. Please, God, hear us. In Jesus' name we pray. Amen. Amangana oyo mwelio mo South Africa. Nimete no mwari gutakira kurwegegera muno gukwana ya ino mabwe. Kera wachi to kugamba bina tagete. Ono rero igagota bere marabe town watigerae. Gotigera ngagusukanga na nyasaye era tenga gotigera angena nyasaye. Okay, kwana yo Mario gamjo gakati no boli Omulisha wawe chagira mapema chaka ngi Yesu ngi ali nete ko Jerusalem orio Yesu ko Jerusalem uso ko Jerusalem any of those etigere bas Bisha ndio kubuli case closed no we rest our case. There you got to we are calling World Adventurers Day. Yes. Adventurers na bana. Okay, ikanisa nebwato moroberio we birengo how this makes the Adventist church unique from other churches. Yes. Number one, they address the needs okugania kwa bantu ebigori byonsi. Rero got to bwate gentoko kanga 4 to 9. 4 to 9 na rotu wateri tukori abo yogo chengera abana ba ekiba mayetekere kede no my world my family myself aina to chikokora rero igonde ja Marabe township na baibere kero ngote banga in the afternoon ike ubege tongo chikere korore family na kwanete eyo mweri yo munginoria onyaeto ko bakago sira ria akiabigoria bona watu wakania babo Moses na bamu abo the deputy principal eskuru ya nyamwe na bamu abo bonse ngekero bakuganya go ikejume kero nginara enigwe watu arogo semeria okugweta ni chimbera chons happy Adventurers Day, World Adventurers Day. Ande go kora korwabo moike studio by saa 10 ngwikidoro boti rukiegi maiga na ande gwa kiresi bono gai gatinturu ko negotiate chomolisio mwana ngotera yabanga abana na otoka eta abana bosongo abana bache TV na baroba be kurugabwo ntayeta abana kurwa bama ati bagoteba isatu ata bairenga ote isatu omente isatu. Okay, tebana ki Amen tayemo otweke yende otore yende omente plus 1 minus 1 ke girangote nga otweke yemo otore yende otore yende
ire gogo to ko bwate mwagore wala rende ya sao yo kiagara mwanchagirie ndide wonko china sokare ne ikire para na nyaromo ngono ko ngarebe kamauti ogonte ngarera na kyota nkwania nebe kamauti nyamarambe main no are banda ba minto ga babo Richard Bwobara. I want to appreciating we have a family and to bwategesa kutoko na gusega kuchimotu kira yo matiga tubwatirane setora nyara gokonya no bosenshi lakini Kristo kari me yaito otebere namenya imeya abana baye okomenya na intwe ntogenderia sama kali amaketrabe moyo karibu sana tiamba tebe bantu babo kirango mate bantu banyamarambe bantu banduru murumba nero tarato tebiri tukotogende stadium togende terror entwa na Pastor Nyancha we planning by the way time tukotara wiki kabere mochango nore tubwate I think taresita mwezi ujao we really wanted to have the studio with us gaiga na tokobera gaige egeti we can do that. I'm confirming that with him actually getare saba mwezi wa 6 sawa good thank you no kwai biamono asingencho yokoba munaintwe ase murobero welson anjira wanda yategotebanga litangani kigimana inje tigantome ngora ninsirete yanko yasirete igoro alia senka eikorukunganya kunguru alia mayanko nyangaresi mirewa abana algo sabanke leonsi na ba mintabons chantine chanko net cousin abaira ngora nene tiga nyasaye agenda kwa munainwe erinde ekero turagenda kurubimiro bilyoye nabona algo tebanga nyasaye tiga konye anko miranga anko zablon mwensi nyasaye tiga ba ulmu bene family ngima yo mirewa naboigo abamurasi bonse at large naboigo amonda tebanga abatengeri mbare banjete kotobwatio mintodi nondwari oyino murumbo mumanyete buya no yosobo nanjete kuri lya gatebanga ntamukwane tinere nkongitari so naye baba nagukwaniria senchire abene bonto bane bonsi nimbanjete nyasaye tigaba munainwe esabato ntoeru oikekero ekoera ekero hochigokora shem ochieng emoching no yo naomina mulisio ching waidiani Yes. on tebinga mkate bwakir happy sabbath on the ina tunamaliza kambi ya mwaka wetu barabo abumboini By the way, Qatar wana wali Qatar bata mbona bakora kambi ya mwaka 2025 Ras Al Khaimah District United Arab Emirates kwa baira maigaito bakwania tima dina kibago kwanania lakini nitakuwa nimejua bana Sabbath ngote na kibago kwana itakuwa sawa. Otherwise inande gutonyoringa chikambi ya school chia chakire unaone kambi ya ronge go chaka next Monday go ikia sabato go next Monday go semambi okay mambia tote wiki nenga mambia next dinare jua my Monday na ya me utuka next Monday go tumire go chirerie yeah next Monday by one next week Monday yeah egwanza Jumatatu ichiko sabato go to spiritual week na lichiko chaka that's a spiritual week of emphasis igotu abaka ganairie abakwani bons baratumeke nya bara ebya egereri ngana le tinjeti wose egonkale nyamatutu nyamatutu nonkale ne kwaya ya Tunes Chorale na Christ Levelas na road angote ando maticha and the youth doni abere sinki na monge abe prophecy area abere health and prophecy so no tokale merimo by the way se muri kwa rweta maiga idwaro tu mere ntener atebete nganero gukwani amina na anchira ni igoro nare ngenya nsaba kwa mate na wana rocha mashabiki awate ange network ya benchira giteiga timanyeti albondi wacha got a manager straight correct no I would yani gama te gakorte debu bali ba manyo iki na yo iwe ngote ngai so that is it on the same on behalf of that family ya waset nyaundi Josephine yawe na sireta to mwabo igo to na boto ko baengora bia mona se bali bons baikira ni toro kuruoro gesiagaria medrin nere buli mwabo na sirete nere tu ngora mono na kuruaguo faith na tu gora abonsi gorwa na tu na faith nere gari nya sore goro
So it was hectic. I managed to go with Arons. Of course, to get a nyimbo Jones. So then the poleni sana. Again, taken an entire go call as saying in Joe Kora Kawan or Mambin Kelinga, Omoro Vidonia Sai, Nigoringa, Anyaka Koirani Monavanto, as a crow Kiai. That is why over Sobo and Chile, Egarato Yarakawato Tuara, August Sembelia, Nadanamono Yarakawato Koirana, as over Sobuae. Nagoeta nigago ayon sigara nyarekane ekere bibia nyarira koba bikubu igotiga tuwetiga simbara tero cha Yesu anyare koba gago tubwera Beyonce na Beyonce mbinyarekane otherwise nabaga niribuya obadia kionga ngomera na tore shotrigo mbuya mona ya sokoba member go chagaiga na bonsi bali banyarta koba gototegera chinga kibune chiga mona netiga basini goike wiki gocha na ndendo nyara koba to kuligereria igoro ya Amatera, the theme of Psalms. Amen. Che gonda be tima itira zenkoba igombwate menyegevere na intakete yonsi intakete kwa JIT asogosira amabasta Harrison Obita na boigo Dan Hassan na intakete TC ono kiarabi mborno maetenare kwa yane na intakete ono nindore ngakitora umerane asetauni gakiechio ndet kwa amate ya Catherine Nyanyuki ngora ya bene asingin choyo gosiragwa Kate. Yes. Whatever. And then we are anticipating another coin Wale Friday. The post free, yes. And by the way, that reminds me, Lina Tindubi, Nana Siretie, Moibolia, Gochi Kurmirukari. So Poleni Sana, Linet, Kwakatu, Munapo Poles. You think of what we killing a Kona Makuria. Which is Bon on Twitter. Luke. No, Muaga Nanje Morisana Agrete Gravantova Yamach, Kiamokama. Mogambinaro kurunga senior chief master na narariti bono yani sabali toko na komenyoka ega aritole ekeste jore nde ya uti kabwango kwa ngore ya bene na monto kurunga dan kana yoko rosia mauga kusonga akabera ga my big friend awante na ngariende ni na siriti umoiri kwa ngengora akoire ngore ya bene amto bonsi na muna igoge kwa tumandira ningana kia korwa lakini hivyo ndivyo na Dennis Miranyi pole na nasi nchugo siria bantobonsi na baba divi na ratemo nchugo siria maomino itwana tena litkrigo ralit nsema chake gati. God bless you all. Tatose ensemble kurukuma your request, my command, and then we'll be doing it like we never did before. Be in your best matching shoes. Chakarabona yego kachinga kicho karabali swako genda inche kubandalia amatangazo na arinyo kubatebu na chaka matangazo matanga Dan Hassan igale asakuru kwa TC and then igwataba ya support yo Morandia GIT Sekisi National Polytechnic na chinde kubatebinde where we will be, and then my choir Celestial Family Choir igakale asakuru kumulingamu, and then with YVM mabaga kare kurugabo, then Celestial Choir jasogete gotara marogoba kode ni nani na materande ayasogete litkrigoro those music go kwa nyarokorbono ega bara short while karo nabugire materabere nitakuwa na kumkaribisha mswati wa Davin ataratiri tukoroka the missions ready. Do not move an inch. This is Seseniwa Esabato. I'm your host, one and only, the best bride in town. Paka wakati huo boss aye those ka na tuchage tingenchune.